Pordut kisur neng busuk sika kang sengnam sungo no neng pekesa kok sabo tahai chini soi sipu chini soi sing kai kadal rajyo snamna ne edi sela karno hangga neng chini soi sno se neng kai sebayo tabu kai neng chini soi sin to nin soi stamo bini soi bu bono singli nara pal singli bono nara su singya gaza Pordut kisur TSP ni leader si Ranjan no tam sawi kok khnari woi bail khlai tlangai alliance sing lai thangka thamanya gulo edi sarkar bhaikya edi sarkar bhai male o angkut ব্যক্তিগত Kollanpur district ni tagbo angko secretary Tebrammo thani tongmung tagbo এলাকার ni borok Tebrammo than borok apuro ano hincha nangjagai joli jagai chajayangai tam bongjakha mane nor khabro ano saitoma nor ang tam sajarok kwbangma bwskang rok agibo tabungbo gai abon bagani boro ano chajayangai nor khana angai pono apuro khathilia strong khlai tisang kundi thangya tongha ngai tabungka ang nukha ano mani pabdana khanangya tabuk slowly break down nungui tongo break bo ong thanai break sugui thanai abo binabo nahar mung hamya Pordut kisur nabo nahar mung hamya busia se kalayo Hindi English manma baya aboni sikang okhor sinango okhor baisi gang tabuk te thisa kok sanai bini kongno sanai bomia da sango boro kaisa kok samani bo sawo je tibra saro kai hani busabo hingga o sungsarni tai bebak manusu jetai onyo do phangkai onyo borokai hani yara hingga bo bahai saka je tibra sarok jimora hani busa tai onyo borokai tai onyo jar borokai tambah ase phekya borokai tamni snamjaka bo ekdom rong kokmang saitongo bini brand bo aro tei kok tam saka bara tibra sarano bo hamjai ani saitongo aro norno bo jagao hemlogoi tong tei thesa kok tam saka bo jaga dabi tabukai dabi sini soi sipu bo jaga me sai sini soi singkai chungba giwa Tripura land nango mane new state nango edisi elekarno ketal rajyo snamnani nayo singabono nango ngai sing ketal rajyo snamnani hinai dol snambai je jagao samung tang tongpur kan nongsin dolno tam khlaikya tabung nangapuru kai puja sa haipur kan nongsin kok khana inchau tabung nong tam sin kong nalia tabuk singkhani nin komang nawi thanai ningkai tamasu ningkai busuk sikaba Pordut kisur neng busuk sika kang sengnam sungo no neng pekesa kok sabo tahai chini soi sipu chini soi sing kai kadal rajyo snamna ne edi sela karno hangga neng chini soi sno se neng kai sebayo tabu kai neng chini soi sin to nin soi stamo bini soi bu bono singli nara pal singli bono nara su singya gaza tai kaisa kok ang bui haya ang onyo borok haya